Bonjour à tous. Donc demain nous serons à la pleine lune en Verseau le 22 août et le message de cette pleine lune est montrer au monde votre vraie nature. Donc il y a une question de se poser en tant que soi-même et peut-être de lâcher, de libérer quelque chose parce que la pleine lune c'est lâcher des énergies, se libérer de certains poids. Alors il y a aussi la notion d'après le livret, je vous lis les messages, que vous êtes peut-être trop distant ou détaché, ou alors, en tout cas, d'être vous-même, quoi qu'il advienne. Voilà, restez, soyez conscient de vos sentiments, mais en même temps, préparez à avancer. Alors, le signe du Verseau, c'est quand même un signe cérébral, je sais, je suis Verseau. On est trop dans la tête et on descend peu dans le cœur. Donc là, on vous demande de descendre dans le cœur, en fait, et d'être en accord avec vous-même, votre âme. Voilà. Et il peut y avoir un revirement de situation, quelque chose d'inattendu. C'est un signe original, donc ça peut arriver. Bon, alors, on va continuer avec un tirage à chaud. Alors, on nous dit aussi que peut-être que... Alors, vous êtes distant ou détaché, mais aussi peut-être que vous êtes trop attaché à quelque chose, à une personne, et qu'il faut vous en libérer avec cette pleine lune. Voilà, c'était le dernier message que j'ai lu dans le livret. Donc, je vous ai préparé 4 tas. En fait, ils sont tombés. Il y a eu 4 cartes de la lune. Donc, je les ai gardées. Premier tas avec la plume avec des points blancs. C'est une plume de Martin Pêcheur, d'après ce qu'on m'a dit. Anita, tu me corrigeras. Une autre plume un peu marron, rousse, avec du noir sur le bout. Troisième plume avec des rayures. Bon, c'est pas une plume de zèbre, hein. Mais voilà, elle est jolie aussi. Et pour la quatrième, j'avais pas de plume originale, mais j'avais une aile de libellule. Dommage, on la voit pas bien, mais elle est bleutée, c'est irisé, c'est trop joli. Je vous laisse choisir, faites votre choix. Donc pour la plume noire à pois blanc, on vous dit, et je continue à utiliser l'oracle de la lunologie, ne regardez pas ce qui concerne la nouvelle lune en balance, je prends juste le message, début d'un nouveau cycle romantique, et on vous disait de vous détacher de quelque chose, de vous libérer. Alors soit vous vous libérez d'anciens comportements pour avancer dans votre relation, soit vous avez une nouvelle rencontre, une nouvelle façon de vivre l'amour, quoi. Et le message de l'animal est d'aller chercher votre raison d'être, ce qui vous convient le mieux. Et c'est ce qu'on disait avec la pleine lune en Verseau. C'est exactement ça. Moi, le requin, voilà, je trouve, il est beau quand même parce qu'il est lui-même, quoi. Alors, il est vorace, on associe vraiment au danger, mais il reste lui-même. Voilà. Voilà pour le premier message. Alors, pour le deuxième tas, avec la plume un petit peu rousse, avec du noir au bout. Je ne sais pas ce que c'est, mais voilà, elle est très belle. Donc, soyez alignés à vous. Alors, pour vous aligner à vous, allez chercher votre confiance en vous. Et la confiance en l'univers, parce que c'est ça qui va vous aider à vous détacher, à vous libérer de ce à quoi vous êtes trop attaché. Pour cela, vous avez besoin d'adopter le point de vue du faucon pèlerin. Ça, c'est exactement l'image que j'ai quand je veux avoir un point de vue objectif. Et j'imagine la buse ou le faucon pèlerin qui vole au-dessus, qui regarde toute la scène extérieurement avec un point de vue objectif. Observer pour comprendre. Observer pour comprendre. Et ensuite, faire le choix de se libérer, de se détacher pour être en accord avec vous, avec votre vraie nature. Mais d'abord, ça passe par une phase d'observation. Voilà pour le tas 2. Pour la plume, avec les petits traits blancs, noirs avec des traits blancs. On vous dit de
de prendre un temps pour donner au lieu de prendre. Parce que dans l'univers, il y a un équilibre. Donner, recevoir. Si on veut recevoir, il faut aussi apprendre à donner avec le cœur. Et peut-être que vous allez vous montrer sous votre vraie nature en donnant, mais tout en assurant un certain leadership. Donc l'éléphant, elle est magnifique, c'est Ganesh. Je ne l'avais jamais tiré en fait. Et peut-être que vous allez vous révéler un bon patron, une personne responsable en donnant. Et pas juste en prenant aux gens. Peut-être au niveau du travail ici, je dirais. Parce que c'est quand même leadership, je le vois là-dedans. Ou alors au niveau d'un groupe, d'une association. Voilà. Mais là, pour vous montrer tel que vous êtes, essayez de donner un peu. Voilà. Pour recevoir ensuite. Voilà pour le tas 3. Alors, pour le tas numéro 4. Oh, j'ai déjà rangé. Donc c'était, excusez-moi. L'aile de libellule, je la mets dans une pochette parce qu'elle est très fragile, elle est déjà un peu abîmée. L'aile de libellule. Donc, on vous dit de méditer, contempler, pour voir peut-être ce qui est votre vrai moi, en fait. Ce que vous voulez faire, ce qui va dans votre sens, ce qui est en accord avec votre âme. Soyez stratégique, soyez dans une analyse fine. Pour ça, il faut se poser. Il faut regarder. Donc on a eu 2 fois le regard objectif dans ces tirages, dans 2 groupes, pour vous montrer sous votre vrai jour, pas sous votre meilleur jour. On s'en fiche, il n'y a pas de mieux. Il y a ce qui est en accord avec vous seulement. Et le renard, il est comme ça. Il fait preuve de discernement. Il est filou, mais il est stratégique. Il sait où il va, ce qu'il veut. Donc passez par cette étape de pause, de contemplation de vous-même pour être en accord avec vous et développer votre vraie nature face au monde. Belle journée à vous, bonne pleine lune et mettez des commentaires si ça vous parle.